Gracias por un día más de vida, Dios mío. Me levanto con el deseo de alabarte, agradecerte y hacer tu voluntad. Tu amor me cubre, tu gracia me guarda, tu poder provee para mis necesidades, tu cariño trae a mi alma sanidad. Tu espíritu me guía y siento en mi corazón cómo esta oración fluye de mi corazón. Estas palabras arden como una llama viva. Me sumergen en esta emoción divina e inexplicable. Tú estás aquí. Te estoy sintiendo. Me abres las puertas de tu trono y en mi espíritu percibo esa sonrisa tierna. Me das la bienvenida y acaricias mi cabeza. Me das esta seguridad de que me vas a escuchar, me vas a responder. Al terminar esta oración, muchos milagros empezaré a ver. Dios amado, vengo a tu presencia de nuevo en este amanecer hermoso. Te doy gracias por un día más de vida, por mi familia, por la salud, porque me permites sentir tantas bendiciones que están a mi alrededor. Me has rodeado de tanto amor, has quitado mi dolor, te has llevado mi ansiedad, has sacado la confusión de mi corazón. Mi ser está lleno de ti, mi espíritu está renovado, lleno de alegría, y ya no sufro más. En este día, lágrimas corren por mis mejillas, pero con felicidad. Ya no hay tristeza en mí. Tu amor me abrazó y me hizo entender que las heridas y la desesperanza han quedado en el ayer. Los golpes e insultos que he soportado ya han quedado en el pasado. Quiero cada día valorar con entusiasmo todo lo que me has dado. No deseo desperdiciar las cosas buenas que en mi mano has entregado. Bendíceme con más sabiduría para cuidar tus bendiciones con diligencia, para atesorar y multiplicar tus dones con inteligencia, para que crezcan cada día más estas bendiciones bellas. Hoy vivo con dignidad y confiado en que me protegerás siempre. Me has hablado del gran valor que tengo y ya no permitiré que nadie me humille ni me menosprecie. Para ti soy muy valioso. Tantos milagros que has hecho en mí me lo demuestran. Eres un Dios y un Padre maravilloso. Ayúdame a cuidar mi relación con mi familia. Dame paciencia porque la necesito mucho. Ayúdame a entender a las personas que amo, a responderles con cariño, aun cuando ellos me traten mal o me levanten la voz. Yo no quiero responder con gritos ni hacer más grave la situación. Te pido que en nuestro hogar reine tu paz, que a todos nos ayudes a controlar esa parte de nuestro carácter que nos lleva al enojo con facilidad. Te estamos conociendo cada día más, Dios amado, y tú sabes que antes en mi familia había ofensas y rencores. Nos guardábamos los enojos por días y hasta por meses, y eso nos causó mucho dolor. Pero yo quiero que eso acabe para siempre.
Cada día somos mejores. Estamos cambiando. El venir a ti cada día, el orar a ti de corazón y con sinceridad, nos está transformando. Podemos ver cómo tu poder nos eleva a una vida mejor, donde ya no hay gritos ni ofensas, donde no tiene cabida el odio y el rencor. Así quiero que sea con cada uno de mis seres amados, los que viven bajo mi mismo techo y aquellos que están en un lugar lejano. Padre mío, te pido que se acaben las rencillas, que olvidemos el daño que tanto nos hicimos, que nos pidamos perdón con sinceridad del corazón y que tu Espíritu Santo de gloria y amor reine en nuestras vidas. Queremos ser testimonio al mundo entero de que eres real y que tú puedes cambiar al que venga a ti arrepentido y con sinceridad. Así lo has hecho en mi familia. Te lo agradezco con toda mi alma. Dios mío, también te ruego por aquella persona que está orando conmigo y que busca en ti consuelo. Revélate de una manera poderosa y sobrenatural en todos aquellos que se atreven a creer y a orar. Obra milagros majestuosos en aquellos que creen en tu palabra y se deciden a abrir su corazón. Te pido por aquellos que tienen una gran necesidad, que ya no soportan el dolor y la desesperación, que están a punto de darse por vencidos. Dios mío, háblales a sus almas con cariño. Diles cuánto los amas, así como lo hiciste conmigo. Ve, por favor, Dios mío, con quienes tienen sed de ti y diles que no les has dejado, que no han sido abandonados y que en medio de su sufrimiento por tu poder se callarán los mares, cesarán los fuertes vientos, extenderás tu mano y les ayudarás a caminar sobre esas olas y no permitirás que se hundan en el mar de la dificultad. Tú nos salvarás a todos, quitarás nuestras cargas, romperás las cadenas de la esclavitud y nos darás libertad, gozo y sanidad. Nos ponemos en tus santas manos, que se haga tu voluntad. Es para nosotros tan maravilloso el venir y poner ante tu presencia todas nuestras cargas al iniciar el día, para poder avanzar sin temor en nuestra jornada. Mi familia y yo te alabamos. Gracias por todos mis seres amados, por guardarnos con salud y por protegernos de peligros. Muy agradecido estoy, Rey de Reyes, porque me haces sentir tu presencia y porque me guías y guardas y cubres mi vida con tu gracia. Por eso y por más, Padre, te amo, te necesito y te agradezco siempre, especialmente por haberme elegido tu Hijo. Querido Señor, no tengo la mínima idea de quién o qué se presentará en el sendero de mi vida el día de hoy, pero sí sé que tú, mi roca y mi fortaleza, y me darás la fuerza y la firmeza necesaria para vencer todo problema con éxito
y victoria. Eres mi escudo, mi espada, mi protector. Y te ruego, Señor, que me ayudes a anclarme en ti y me cubras para yo caminar en tu verdad y nunca en mis propios sentimientos o emociones. Ayúdame a aceptar cualquier circunstancia que se me presente como una oportunidad para verte tanto en mi trabajo como en mi hogar y aprovechar sabiamente las bendiciones que me envías para crecer y prosperar en inteligencia y sabiduría. En tus manos guarda por favor a mi familia. En tus brazos abrázanos. Con tu manto cúbrenos. Con tu gracia bendícenos. Con tu misericordia ayúdanos, Señor de amor. Solo tú conoces lo que de mí desconozco. Puedes ver todo lo que alberga mi corazón y mi alma. Por eso te confío todo mi ser. Te pido, escuches con atención mi humilde oración y que hagas realidad mi petición conforme a tu bella voluntad. Estoy confiado que me vas a contestar y que me darás aún mucho más de lo que yo puedo imaginar. Dios amado, eres mi paz, mi sabiduría y el sentido de valor incalculable que me ayuda a vivir sabiéndome triunfador por el solo hecho de que eres mi Dios. Me amas y siempre estás conmigo. Sé que contigo, a mi lado, no hay obstáculo ni desafío que me pueda vencer. Por eso y por todo lo que has hecho por mí, te amo con todo mi corazón. Mi buen Dios, hoy necesito que me ayudes a ser diligente, paciente y bondadoso con todo aquel que se acerque a mí. No permitas que me distraiga o caiga en tentación. Que sea tu Santo Espíritu el que me guíe y me llene de alegría para agradarte con mis acciones. Permíteme, Padre, que yo no descuide mi trabajo ni mi familia, que también pueda atender mi vida espiritual y glorificarte en todo momento para así dar el mayor fruto para tu reino. Amén.